bahai tongbai tini puila first light phaibai tini kokrok kisa salaigena ta tini roi bola hingke sing field buruk dia ta tamhnai news dia tini roi bani bagui mane punta thangya ta camera bai live o phai kok kisa kisa signani phaimani ta. Sritas vlog tara borosa chini chomini o waratisa chomini nungkhe boro sagardui bahai kaham no tong belai hambai Sritas vlog no nung ani live o phaimani bagui live o khairoi dita support khai dita do nung ani vlog no naimani bagui nono belai khe hambai. Sujit Devarma hello brother sari kaham like okay hambai dara no hambai belai khe nung ani live o phaimani bagui nono belai khe ani bwkhabai nono mane hambai ro haita lamsogo nono live ro ga ase kokro sanani ase Sritas vlog ang khe duty o se belai hambai kaham khe duty khaidi do tang hingke duty rok kaham khe khlaiya hingke norok ni je kotor bai manja hingke bejak sila khada kaham khe duty khaidi ta hingke Sujit Devarma nung boro tong sagardui bahai kaham da tabuk tamorok khai tong mia chwng khoroksa mandai o thammani do chini eko mandai Sogoria o belai khe khairmani singjasa bini yathek emon khe sogui pura kaklai tongmaikhya hingke chini yang khoroksa kobiraj tongo hingke chwng bono phunukha hingke sal klaimani rogi hini sao ta je borok hingka khe hingke abono chwng khwlai borok ni yang lama rok oni no chaya pura every khairmani singjasa ni kaham no ang lembu sorani belai hambai dara no nung tini je ani live o nung je ambai kwrwngmani bagui ta nono belai khe hambai. Hingke tei tamkhainai basa khe chwng no omti rok hinmani ta mane tamhnai news je coverage khaimani ta hingke basa khe hinui mano borok ni nukhungo khe bwswk tong mane borok ni nukhung khe bwswk tong nukhung bole tola tong kwrui ahai rok hinui mano do phiaba chwngbo kwrui no phiaba chwng buini kormochari borok jano mane buini oro samung tang chanai borok no haibano chwng je social media o kwrwng khaba hingke lukurok no ma phunugo ta abo tamo omo mane chugyangui tong omo rok ma phunugo ta bui ringkha khe ahai rok ta Bishal bai de belai hambai nono nung je da Bishal bai kok salaimani bagui bo da Bishal khe belai no kaham che do borok bo belai lukurok no bo chubao tei habo hamjago ta bo lukurok no aswk no tamo chwng pungni simo horkha khe ek phatai mai chao haikhe no chwng suti laio je masa tei hai tiffin chawi bohok gas kalaina hai suti laio chwng tobo mane lukurok no chwng phunna bagui ta haita dara bahai kaham da tong sagradui da Sujit kaham da tong tamorok khai tong tabuk aboni ta chini je lukurok no hai kebo chini tipra sarok no mane chwng chino to rang puisa gwnang no hingke nung chini tiprasa je hamya wngui tongma rok no khoksa khongni chubai simaya hingke nung rang gwnangui tamkhe hai hati ribana
माने आसो जों गोरै बरफसे जे चुक tui हां खौसो खौनि रै दं मानो हंके जे गोनां हेखौ रां फैसा गोनां borok salary गोबां मानो tam tirok ba ano rinaya hampano 100-200 leri mano hedi kadar na ni kaham no tongo ni nung khei kaham de tong kaham no tong dara to tini roi bar bla te kun ja ong khol lali ata ke khana ro ka khona chance tongo bia ro thong no nai negin ata nabun ata belai wanau sinti bersarong singo mana ma heru sung kata tam ke samni kepala sap kalai amo to singkep saimi hediba sini sintani pan phai mano amte rugiro babeno মানে কেউ না কেউ হানে সানানি ককরে হইতান যে ওয়ান সমানি কে दा बिसाल के ताबोइको थांजागना आगुलि ओ बमिया सारिको ना आगुलि थांगा सामना गै जा थांगासिनो बो इनका जे आनि लाइभ फाइनाराव कमेन्ट खायदि माच्छाबा कमेन्ट खाया सेमिया ताङै जानि कमेन्ट रबो खाया अंखा ani angke kisa network ni mo kisa problem do ke no nya rogo ang kit kat rok phanungui tongmano jemon o net by tv o recharge tv naima jaga o network maya phone tlang thanga kit kat ke ungma hai panungui mano jemo haita ke comment khai dita hang ko ro salai no tam chuk bo khorsa suk je borok jano habon salai ta emon naina seleka to amo norok bai no haita dediba naina seleka to tana hi kan jodi naina mujung to মানে কক সালাইनो मुसुखौ কক सालाय मानो हेदिबा ika no chini chomini kisa phunugon do mo chini chomini o jaga mo mani ro phalo taro tini ko ber bola inke je mo khitung phana bebang si kisa mama ko ba phaibeli ata tina se to yang jom yang side ke chompok nogor chompok khumung beng thaman ta yemo hai chandika tibasa oi dara sare bahai nai bahai sagar de kamda bahai tong chandika tipra sano naklemo chandika tipra sa bahai tong sagar de kamda tong বিশাল বেলাইনো hanya saya rokno subau nono bo bisalni blogo nugo logir maro belaino khasrango omahai subama rok nukhei omahai khaino subana nango au dara abono ta subala nebo nango tangai hingke जों tipra sarokno actually जों 12 লক্ষ চিন্তি বারসা তমা বিসিঙ্গ boro khoksa ke jer khangkeno 12 লক্ষ kaya phano khoksa ke rekhang ke 10,000 ole phani bele 10,000 borok ke hediba mose जों जे donation खाइखें के माने 10 टाका नानि से एमन के बखानि थैंग बायो साना बिया ओकरे आमो बरंनि बखा रामु जेंगा बात par khungta hediba nika tawo chandika haino tongo dara hain tongna acha biani khamnai sagar de tibra chandika tibra sa network slow garam sera dara garam soron china acha
Belai hambai tu anu live tini mani bagai support kemani bagai ta nang belai belai kan. Oke belai hambai. Nang na chin chom ti sap phang jaw nai ik. Dai chin chom ni. Daga yaro yang borok khai ta ni nok pok ma khana khai ta ni khai ta. Ta. Ni khai ta. Oke. Ao jotono 10 টাকা খেয়ে 20 টাকা রক খেয়ে চুবা ফানো চিনি বরক রক প্রবলেম ফ্রু রগ চুবাই মানো abono ta naini di ko jani mundarok jodi khangkang ke busu bra khikla laina komo ro হাজার 5,000 10,000 kamse sebana jaga jodi kitra sarong je hamjang toma jarago isemisa jodi chubai mani khangke God rok sini Bhagwan rok hai ko ishwar kai to sana busu borong achi bar kono abono ta hitam khujni da bishal live phaikke kok salanai Tandika Tiprasa nini para boro ani para kumulung tu hai para kumulung pana asta kumulung men tawono ya je sini area kalayung ke kumulung area kalayung ta mane dunu sana kalayung ke maita kumulung area ke sini uta sagara de Tandika tini diponi ta morok bai maisa ka sagara taklai 2025 year ni khayo jotono kaham kerung no tongbai na hnai ke norno bisi katal ni sal jotono kaham kerung tongna bagai kojau ta je live tongna ro comment khaiti comment kok salanai comment ha Đi. Kok salit tong yo lokorok no kisa misa coba lai maro mur kisa ngoi tong ta salit tong Dulu sebelah. thajing ke bawah tong ning tham kita comment khani je live tong nai ro ko bono phonong nai Yang itu. bini oi pagari ha amu ya karita boni taklai kalbaring nai sagare nang lokorok no he anchalan bisi ni kalu pro mai chapaji nei kok kasana sagare Hanya kiba pagi, jodoh tu no lam sogo, an kalbari go, ham kirimkan pagi side thang lagi, hai mang kiba, iko tabu warai ani parah kiba warai sogo, beri pang satu jompu jompo no guru ta, kesara beri pang ni nugu ne, eng habdi, yang go itu bayi bo no gana no, kaseng tai ko.
Iku nang tawa ani che live tongnai rono nang mai cari no hime ke Upa nin bu khao kalbari tamung no sai. kalbari ba amba tam sa pan kaisa panda ba kaisa amo kaisa bo norok ungkhat an pando ani ro phaike norok kaisa uku si norok ungkha ekdom uku chung nong no naikul nangnai sari kaham ki sari khari hon Nograi nangnai ni nogral ta nograi tisata nograi ta nograi klaita. Acha acha. Inke tabu jodi ani o channel no ani audience to ro 20,000 tong borok hera. Ko 20,000 borok jodi phaike nangle maida sari mano o 1 sari. 20,000 de do phaike phaike je chuk sak kisa misa puno bag masala ni ta 20,000 phaike ba anya kisa mothasa pa yakasa puno Bohok khali thaya drop. bo khai drop Acha acha. 20,000 mau borok bangule Bang boleh na. banggu yakasa puno ani chuk sak sari hon cha tui ko kesa puno khai bui Ah. Kala hambai sini mamu kelai boke o kaku. om ru sai dai om bisni no obo ru sai dia no kal ko Oh, koi pe pachiris o khemano no 60 65 so to te khen nom de sorte. Boro kelai ni masalah. 25 तारिख उग्र खान त निनी 25 पर हिसाब Yes. Kok kelai rowan de. हेलेट हजुर साहे भविष्य एबा नों रोंना खेबा न टाइम बसर फन देयो न कालबेल फन देयो न हायदा Kalau lah ya, kalau purum marah itu. नो काका sama hai ta nong ren काका न वाइ ge बुने मिस्ति खिनमान दं खुदो Apa? काका ता आगे इनके बिन काल खुदो अनेक लाबो नि खापो ब खिलपुरले दाम कलाई बिन काल के बारी जब खाबो Cina. ge bo पाए ना एंगे काटी खा तो अनेक लांग से Oke, joto non sari kaham. Jani live tongnai rono. Comment khanya bagai koi jao. अने कुति से हान बोल सब न Fan bagai nin loi song bagai. Macar senai te. Agba. Aku santai ham belum. Sa nó sama ba haja se nó sama an tam su sen sama Ani live tongnai ro mak sabang kok saya. Nila tu mongoi. Tam kok demam bayi. Komen lo khadita. nên là youtube khul Kok ơi salai na. bỏ một cái mình
Comment tadi comment. Sudah. Hah? Sudah. Kayak ini aja. Dari kayak itu không biết cả. Hao. Rồi lần này kemarin lihat orang, jadi kanker itu kita, orang usul tuh karena orang Thailand nih, jadi invest kemana, hai dino sepau kurang tuh kayak kurang hazar, karena tero hazar, hai mana tuh, Purawasin soleh hal Inggris kayak juga. ini, Hah? uncolis, tai du, aku, uncolis, akso, tai du cuma itu, Kena utuk sikat. Sini. ini buku kah, Mia cứ thủ Mia cứ kinh nghiệm thay kẻ, anh đen không, chỉ bọn nó trang xuất theo anh. Nhưng lúc bây giờ làm bên là thấy Mia, cái gì ấy cũng nào. Ta chỉ bọn nó vừa mắc khai tổng chứ, bọn nó vừa khai mà được cảnh chứ, đi bỏ vai phải nhá này. Hazard in hazard khai được bọn nó. Ang para dos pas, seperti oh. Yes. Nanti andol anyak ti khai din to ekon kali bulan hazard ang ho. Oh. Nói hazard ang mana ni? Aro khai serang tung sana chonggu. Oh tabuk seo zaro ma paku jada. Yo tabuk khai me da. Ya ba hai am ki sudu par khirang mano. Sai hazard man jak bona chi tang man. Bin invest khai ni. Bulat mah kata. Kenang bo aku tunai. Kamu tunai. Kenang cái đây là rang. Kenang sini rang hotel bus naik na. Choli sadar hai rong me shoshi nyu. Nó nang isi, nó nang okay. Eba cứ biết nó skill sona oi, nó lavar anna. Cứ cái phun phun đi phải nó skill sopra. Sana hotel arm gitu kan. Bengon hap kan. Bengo ta hab gelek kana wile tong na cha. Hai pun wile to phai ke transfer phai ni cha bengo. Kapil Vlog. Hello, hello. Kapil Vlog. Tam ke tongsa. Oh, kaham no tonggo iko sini suami ni wo hanya tong tong ra so goi. Nung ke bahai tongsa re kapil kaham da tong. Kapil Vlogs bahai tong sare kaham da tong tam ro khai tong sarik jorani tini nung ani live payment bai non live like hambai non live like hambai to tam ke ba sung salamani ke ma haita o sung thanayo o mia do ti prasa khorosa belai keno yak han yang ngai boyas to ungjang no monomoti tam ke ba borong ni nukuni bororok coba su thani to hara ko thani mane je chuktui reja mano hnoi
lukorong thani kisa soba sani komaja amo area angke mandai sogori hanjago keba boni nok kami belai kheno pura tong kesep ni bagui belai tong kesep ta tam ke lama kerui gari gora thangmai amo hai jinisa gabono warang ta sinti pasaroni re ka tangi amo su hamyang na klai amo haita keseng thanayo monu dolai district of sungtha do aro bahino sing news coverage kanyang doi sing thangka आज आएंगे बाबा nok kerui lama kerui siapa sini sar poldang so ni area kalai uta ke borok sao mana rok juga paja baidi ni koi uta je atarani mokol bainyo hangya yasa ke sa sa ni mahita gabono isu dora tubaiman sing mana lagi hita ke usang sing mandai thang wayu thang kama ko Hollywood ini kisah net sulung tuh aduh sorry nakati kok salaman kisah disturb thaka nakati satu call kayo tai se simo ngeke amo obung itha thang ota horong ithaka sini yang sajo no yang sajo horong khana ya dei ko na horong mani anda rung ithaka anda rung thaka sari kaham jotono je ani live phainai rong no jotono sari kaham o bisi katalni salo bisi katal ba emne laijak tamla laina ni o je 1 tarik sing je palai phaimani omo ko to laikha je tamo khaba 2025 phaimani bagai no jotono kha kaham ya tharota Kapil vlogs tam thali ada nang live tomuno tong the kok bisa sms so khaigra di text so khaigra di nang bo jaga ni kha mo bisa salagena nang bai je live tongnai rok kok sari kisa text khaidi comment khaidi taise kok haisi do sing sini tiprasa je news media ba news coverage khainai rok ba omo hai chukya rono video rok जों kok phunukmani ngeke support khaya views of khaya ta ingke nainai kwrui pheba je reels khainai o short bara kanui je mosanai rok emon khe borok no je support khayo pura views to 1 lakh ni upor thang do tang ingke जों umtui tipra sarok o hamni chaya ngui ba masai mani ngui जों omtorok no kisa phunukman rok ngke views phaya tami karonoi support khaya ta tar mane no tipra sarok mane bwtha kwrui ta kokaisi support khainai kwrui ta naidita nai je borok ni nukhung no
sugi ang tong to maro komoro kisa nai cherry naina nanguta mane video pun kisa khanai naina nanguta bonu hunguta mungkha snai abono kisa support khaina nanguta tamsa ano support khaya ka ba khaya hediba de khainai se khayo tobo se tigal saron bisingo hanya sanai bo salayo bama kok khergi sanai bo salayo sai sanai mo to yame kokure ang sasnai ta komen bo tai kaham phailangla sole basically oh da bisal nono mutu kumani hacin ni siming ta sopayo pa mokol mokol thokbai kya pa ani mokol non na chumani tamnai kucha hakor hain thaka ani mokol ora nono mutu mas huidong su sari kaham nono no phaimani bagi nono belai belai khan mane nono lam soka haitya jemon kalbari wasung kenya rongno ai jamai rongno je ri sa roi ri kuto roi lam songma haike nono lam songna musung so an o je youtube channel ni bisingtei asuke mane khabai lam soka mani kokta tabok se thoma basa o sorry na ka de a thona buna o taming ke sing asuk monu thangka yang ko thangka tamnai yang mandai thangka hapung hatai kasala kya ongkhola kya sini training rama hanyung khabla heriba mo abuni se tabu tini sande salmanoi sing abire relax ngi tongmani bathak tonglai mane ta tu mamuni moni kothong sing bai si ha tuni jim karang kri haja tam nungba tawano sungabla sa tabo sini aguliwo aguli da karang kri khe wana ka hau jeng joto no support khaina nango abono ta support khaina nango ta abono thajingo sang eko oro je khorsa tongodo tamne sujit nei tongdo khorsa bo sauta nono nini kok bobai salai tongai mani belai belai keno mane borok kaham hairok ni salai tongai manta jati brasarok no chubao hairai ni salai tongai mani musen doi phali ang goba khana lali ata jeng salai mani ko abono boyas kheto thana jakhang ku sam belai ma khaiman bagai tasa ke khas kharbanya kho borok kajangna purung ke kharbai chana singna nuke tapi kaji ya tabu bui hai no charai khonai buri tu bai chare meng tu moi ala kiru angma ya hang sak sak sai mangra ya kamu kanmu panya ni se koi mas burile rik kisi misi khai masa keno support ma bayo aw beri beri ro am tinyo ri kisi misi kisa kan ma bayo support mano ke sing tam chum chane chagre dab chum chane men bra wasena thola bosta chumi da mosana ka situ leng tai him klasa lagata wasena lam kolo de sorry amo side da kan neton mai to anyang go sabjani kol khai kol mang khayo live mana te simota ge mo yang oje research to mane obungi thangota ambagai de jang ta live like hambai tini an live phaine rok no ani khak ku ke hambai ya farok nong nan chobin kia phone do ito
Cinchomini borok biso kutumjak komongkha war bisa amchai separa somini hinjauta kenoro tomono somini o kebo chiniya wngwi tongkhe iko nainai di ani life ni bisingtwi no phonogwi tongo tei iko. Tidaknya khair susu kematong aja saisung no itu kepan kerjaan yang kalau khairan sini aja. Cholis minit kakek yakar sini live metak sini cholis minit kakek live metak sini je kok sana musuman salai sadi tini kumo sawo godok sawo boho yok suka pura marso boho yok mani live sal jin ke salai dano samani boho kla yogo ma sida moso mama kita hanya bahas soal borok teng mani bahas mas sabar itu sida moso mana kepe kia amba butuh tangga kengkau batai tam kesini sing babu baik kuningnya matang aja wasin tinggi masalah kapan moso kepe kain malia saat tanah no Somir daily vlog ang pajak bro yang saya pajak yang saya ganong tabuk ini war jomin da pajak ini war bisa samne pajak anda kok sarita baik buset tarik sini kono 17 tarik Januari ni sini di edisi hapang ni bising tei Tipra Idol jengjakna tangui tongo engke tam khaba Tipra Idol wo jara participate khaina hnai rok kaham ke srengli tongbai dita mia no chungno sini Sar Suhel sini news channel ni bising tei ba joto news channel ni bising tei press meet khai saklai kata buskang 16 tarik ni sini Tipra Idol jengjang naita engke from manai 7 tarik ni sini from rojaknai engke jara resapna hnai tongnai rok ba jara participate khaina hnai rok norok naharita 7 tarik ni sini omo from bagjangnai ke somir debo norok ni kunuise norok ni kumuise norok ni kumuida buika usang sing thalai man kumuide acha hambai kumuino belai ke nang tini an live phaimani bagai belai ke hambai tam ke ba yang tui bungkhang muglaya hangke ba heda chinilai mayang uta jemon nokol khaklubui himlai mahai mahai ngi tongo taba angken norka nui tongo angke ta mokol nu ya hai ngi tongta heda ama hain bagai sinlai romlai malaya ta bahai tong sare kumui bahai kaham dato tamoro khai tong sao lại ấy bai chong lại rồi ai bram tam na sắp phụ na bai
nu hambai kumunyo belai ke hambai nano lai dan khaimani bagui nono belai ke hambai belai ke hambai maro kumunyo ang support khayo nono bo जों बायनो आं सापर्ट खायो तबके थाइजिंगा आं बायनो बायनि लाइभ किसा नाय थांखा मन किसा कलौ न नायके तबके कमेन्ट लाइभ खाइर कथा ताबु बाजार फाइद्रप बाजार फाइ लाइभ नायमें बुइनि बसा थथाय के बुइरौनो र गेले नों रमजाखा कुमुय फाइमानि बागै टाइम लाइट थांखा 42 मिनिट गाय थांखा Parawo no kumuy net sulu Parawo no kumuy net sulu sabjani kol khayo ano kol khaimani bagui kol khaimani bagui o tehel simo kol khayuta jibuo mo te airtel baisibla ke mo net bon ngui tha thamuta acha sari kaham kumunyo tai advance for kaham ai net sulu net maya Five G mobile pakai na operation norok net sarai jaga laka 5G mobile motor 5G mobile payo operation norok bai sarai ke pura kok thasi clear ke sekamana ఇంకా hambai norok tini ani live ase ke jora rei tomani bagai tai support khai tomani bagai norok no live lekno hambai marbo je sing tini sini nukung surima panda tongo sing ajao tak thanai nukung surima panda o ke norok no jotono no sari kaham rota je komen khanai khaidi 36 minit kha 40 minit ka mothak sene live